Qurbanbaeva Nesiybeli, Doslıq máhállesiniń turǵını. Jaslar jetekshisi xatlaw nátiyjesinde jumıssız ekenimdi anıqladı úyge kelip. Hámmeni Nókis diyqan bazarı direktor Ulıǵbek Sátbaevqa atalıqqa biriktirdi. Meniń salonǵa degen qızıǵıwshılıǵımdı anıqlap, meni usı jerge jumısqa jayǵastırdı hám maǵan usı jerde jumıs islewim ushın ásbap-úskenelerimdi alıp berdi. Usı imkaniyatlardı jaratıp bergen húrmetli jurtbasshımızǵa óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Prezidentimizdiń baslaması menen sol jaslardıń bántligin támiyinlew maqsetinde hár bir mekeme basshısına jaslardı atalıqqa biriktirildi. Búgingi kúnde xatlaw nátiyjesinde máhállemizden 10 jas anıqlandı. 10 jasımızdıń óziniń qızıǵıwshılıǵınan qarap, segizi bántligi támiyinlendi. Qalǵan eki jasımızdıń bántligi támiyinlew ilajları kórilip atırıptı.